Jarang to tu engka tau, makin tu riolo, taja laleng pangke urane maccalego cekkonna. Magai, jarang ko to maccalego cekkonna, tu de na masekke. Itu kan jadi cekko tu. Ah, aga pi, jarang tu engka tau malampe-lampe isina de na passijagurukeng. Panattuang isina lo nakkokora. De tenakko maneng. Ya, jarang engka tau de nakkoro. Kata tu naseng to riolota makkeda, asal engka to malampe-lampe amputuna. Matanra itu, jarang de napaccanringi. Makanya itu biasa tette nasobu amputuna. Makkos kaki. Jadi Bapak Ibu sekalian, tanra mana itu? Makkeda pangkaukenna Puang Allah Ta'ala ko lalenna watakkaleta engka. Termasuk jantung kita, detak-detak jantung itu. Sifat-sifat yang kena taruh Puang Allah Ta'ala ko aleta engka. Engka sifat akkamasena, engka sifat, ya, sifat mabberena, engka sifat, ya, addampenna Puang Allah Ta'ala ko dalam taruh ko ini. Maddupa-rupa. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Jadi niga sebetulnya ini dia? Iya. Pada hakikatna sebetulnya ini, atallengenna Puang Allah Ta'ala nataro ko idi. Tennia Puang Allah Ta'ala talle, aga yaseng talle. Efek, aga yaseng efek itu ya. Itu. Iyaro lampu yang kecahayana. Iyaro cahaya yang polena ke pancaji cahaya. Kan bukan ya, hanya efeknya. Efeknya ero lampu cahaya asenna. Pole tegi ero lampu, pole ku cahaya. Pada ka lampu cahaya de. Makanya atana Puang de na pada. Aja lo teman. Idi Puang itu pole tennia Puang. Hanya tallengenna Puang Allah Ta'ala. Iya, de na dipappada-pada. Iyanaro passabareng narekko mabbicara Puang Allah Ta'ala ki makkedaki dakhilun fil asya la bil mumazaja wa kharijun anil asya la bil muzayalah. Iyaro Puang Allah Ta'ala muttama ri seddi sewa-sewa ri gongkana de nasikore sicampuru, nekia messu pole ri seddi sewa-sewa ri gongkana de nassarang. Messu tapi de nassarang, muttama ke de nasicampuru. Makanya itu Puang Allah Ta'ala alena matu mannessa, alena matu mallinrung. Huwa zahiru wal batinu. Hanya kadang-kadang de na diulle mita biasa ero. Nasaba magai pakkita mata kasara lo dipake. Nah, sekarang saya beri contoh. Iye songkok warna aga? Totong. Surban? Putih ya? Baju? Sarung? Merah. Kutana kita di olo kaina warna. Kainna iyarega na warnana? Kainna. Aga tita pale? Warna. Warna di? Berarti tellengi kalau kainna di? Ah, telleng kainna. Iye we, tempo di warna krem. Ah. Warna krem. Aga rita tempo warna krem. Aga hakikinna iye, kasi bawana? Semmeng. Tapi de dita kasina la semmeng nasaba tembo dita. Pakkita mata kasara dipakeang. Sekarang taneki, mitau ki mati? Hah? Ya, tadi? Oh, memang nih. Oh, memang nih. Pada sesuatu mata nih, itu makan usaha selek udah ada telepon. Anakku memang nih. Kalau lo aja menteri, dia tadi minta mati, dia mau kurang aku ini. Hah? Iyaro matengnge ditauri, de ditauri pada-pada tetteki mate. Iya. Hanya persoalannya siap buki ke makkokkoe. Siap buki makkokkoe? Siap. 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 Siap ki. Siap ki. Siap. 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 Engngerangi. Di ranaka, Pak, taddampengengka Ibu. Di ranaka itu paccallang kaminang mariawa massapatu ki pole ri yawa rana ki ranaka. Na finna ranaka, tengngerang ro ceritana wettunna lo diala pangulutta Nabi Adam api. Napake di lino. Pole di ranaka diala di pangulutta Jibril. Nelloi makkeda maga gana mello, makkeda malaikat Jibril, silloppo batu karomai. Makkeda malaikat Malik, aga masa Jibril silloppo batu karomai? Makkeda silloppo batu karomai, pada itu gak bisa nasuro mi Puang Allah Taala, de bisa loppo na makkeda silloppo batu karomai, depa makkeda, depa nasenna rapi lino, cappuni lino, manguni, hancuruni. Makkedani malaikat Malik, makkedani malaikat Jibril, sitengngana napale mala. Atini nisfaha, sitengngana molanga. Cappu amma lino, makkedani malaikat Malik, namu sitengngana lino, de tau nulle mpau lino. Mangu lino, hancuru. Atini mithqala dzarrah. Ko mappakitu pole cedde na bamo lakka. Aga kaminang beccu pada licek-licek. Aisa licek-licek itu. Atau nu luttu-luttu biasa ko jendela. Itu ko nakanni matesso ketu luttu-luttu tu biasa diakkatenni ya, biasa cucu le rottu ko beccu. Diakkatenni digade jeppu. Sekali dapat sakasi. Itu yeppu beccu, mappakkuro beccu Nabi naranaka nala pangulutta Nabi Adam nati nonno di lino. Napi napalesso, makkanre maneng siwa-siwa, termasuk aju-kajungnge, mangu bettue. Apa yang terjadi? Benengnge de namagatti nala ero pangulutta malaikat Jibril, api napalisu di appungenna cappu lino, Pak, Ibu. Aga pale monro, rumpunna mani monro, enaro dipake makkukkue. Ko makkanre api di pasae, wah, dia mali di bola ya langsung. Ini luar biasa, Pak. Jadi rumpu-rumpunna bang. Magai. Lo mupi. Lo mupi, mita mupi mata warna aga mate. Belum tentu tama ki ranaka. Nasaba tania tu rana, tania tu dupa kasiawe, setengah napatama ki suruga pammase. Iyaro disappa makkukkue, pekko bicarana naturu pammasena Puang Allah Taala. Salah satu tanrana, Pak. Narekko dulleni bale pakkutanae. Aga ero pappebalina pakkutanana? Ko makkeda malaikat Jibril, malaikat Mungkar Nakir, ya. Man rabbuka, niga puammu? Aga pappebalina, Pak? Hah? Niga puammu? Man rabbuka? Ibu, apa pappebalina? Bali meni makkukkue. Taro meni malengo. Pada dia malengo, dianggap itu matu terus. Sedangkan lagi malengo belum tentu dia ngerang. Aga pappebalina? Bisa mete, tapi mitauki poi. Pak mitauki salah. Iya. Ero makkukkue biasa, itu biasa, tinggi biasa mah. Nasaba selalu mitauki salah. Lebih mi mitau salah daripada de sisa gaga. Iya ko puraki salah, kamu lala dipatuju. Tapi ko de sisa gaga kato salah, aga dipatuju. Nah. Cuma ke dipapperin, Allahu Rabbi, Puang Allah Taala puakku. Tengngerang iro di? Belum tentu. Pak, tania rodo timutta bali. Tania timutta. Aga pale? Rasa. Rasa. Iyanatu passabareng. Napagguruki Nabitta. Baci rodo ku ele sibarawengngi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Minimal raditu billahi rabba. Upurioi puakku. Ya, upurioi Puang Allah Taala mancaji puakku. Makkokko majjanciki, Pak, kok tu, upurioi Puang Allah Taala mancaji puakku. Alena patuoka, alena pamateka, alena pawereka dalle, alena tiwireka lasa, alena palasaika, alena pabangkeruka, dan lain-lain sebagainya. Elona maneng ero, engkaki malasa, engka amatengekki, nakennaki akasiasingeng, yarega sugireng, Puang Allah Taala maneng. Dalam keadaan seperti itu, Bapak Ibu sekalian, maperri togi na masegena togi. Masara ininnawa toki, yarega nato manyamettu, manyameng ininnawa toki, raditu, harus mario. Karena purani majjanci, upurio Puang Allah Taala sebagai puakku. Niga tiwiki? Niga pamate iyaro do tauwe? Iya ko amatengekki, aga dipau? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pasagenai atitta. Aja napatiwi atitta macipi. Iya. Tataro maloang pasagena atitta. Itu artinya raditu billahi rabba. Palisu manengngi di Puang Allah Ta'ala. Iyane matu bali wero malaika. Malaika e. Tenne yewe, namu maccaki mabbahasa Arab. Narekko de nengka dirasa ero disse bawami. Nah, itu perlu Bapak Ibu sekalian. Iya. Niga pake dallekiki, niga panyawaki, niga. Iya. Apalagi iya engke ko lalenna watakkaleta iya ditellae tubuh alusu, Pak. Ya, tubuh alusu. Kedua ya, dua watakkaleta, engka watakkale kasara, engka watakkale alusu. Nah, ye watakkale kasarata ye, pole koi di tanah. Maka narekko mateki, itu lisu mate di appungenna. Lebur kembali menjadi tanah. Tapi tubuh alusu, ye engke ko lalenna watakkaleta, itu bersumber dari tajanna Muhammad, Nur Muhammad. Ya. Apa mulani muttama? Tette siaga tadi. Iya. Tadi mau baca dari? Ko elo dibahas lettu itu tette 10, lalo riawa. Iga ngare cau. Temma bicara. Temma bicara na tu dapat di. Makassar orang betul. Deh, deh, waktu itu wajib, wajib. Ya. Tudas. Tudasa lekka. Tudasa lekka lebba. Sesama tu tahan tudasa lekka ki siba tudang mapakku. Iya, apalagi narekko tettoki. Itu Bapak Ibu sekalian. Jadi tabe. Jadi riolo Puang Allah Ta'ala wettunna de'pa gaga napancaji, silalena mupa di. Kekene do Puang Allah Ta'ala wettunna kena de'pa gaga napancaji. De'pa gaga silalena mupa. Asenna Ahad. Ahad. Itu Ahad tidak bisa berubah. Tidak bisa menjadi dua, de'na dimanci dua. Tellu, pa, lima, enam, tidak bisa. Iyaro Ahad natampu mupi asenna Puang Allah Ta'ala maddilaleng, sifa'na Puang Allah Ta'ala maddilaleng. Engka sifa'na Puang Allah Ta'ala tapi de'pa gaga napigau, sehingga de'pa nakkusi nakke sifa. Engka asenna Puang Allah Ta'ala de'pa naddidupi aseng, tapi nasaba de'pa gaga napigau. De'pa gaga pangkaukenna. Sehingga de'pa gaga. Napi Ahad, waktu itu Allah masih sendiri cilalena. Iya. Iyana ritella, iya, apa namanya, sifat Allah ahadiyah, sirrul asrar, zaman azali. Yasengngi azali, degaga pammulanna. Aja na takkutana di makkeda, aga de sedia pammulanna. De sedia pammulanna, yaki bawani, Pak, kuloki tuttungi lettu capa, de ko kecapa na keburu tu pammulanna, ko keponna. Makkeda bani, degaga pammulanna. Sudah selesai. Iya. Jangan tanya itu. Itu namanya zaman azali. Tapi Puang Allah Ta'ala melo patalle alena sehingga punneni sifa pancajini sewwa-sewwa. Yengke messu pole pammulanna Puang Allah, aga senna pole ri Puang Allah Ta'ala pammulang, asenna nafakhtu fi min ruhi. Wasseppungengngi pole ri iya rohku. Jadi dena pancaji Puang Allah Ta'ala di, dena pancaji. Beda wasseppungeng, beda pancaji. Inni khaliqun basyara, majeppunna iya upancajiwi rupa tauwe. Ingat, beda, Pak. Iga napancaji pangulutta Nabi Adam. Beda dipancaji, iya napancaji pangulutta Nabi Adam. Tapi iya nasseppungengngi pole ri alena roh. Nabi Adam secara tubuh kasara, alena pammula dipancaji. Makanya biasani khaliqun. Tapi beda nafaha. Wasseppungengngi. Berarti pole tegero. Alena patalle alena, aja settalle. Puraki maccami di? Eh? Ko maccami ki, nigi ise'na koro camingi, ko jolona caming. Niga koro? Idi mato de? Siagi-siagi cammi, makkalu ku ceddeta. Siko moto tu tappata giling awa, abioki mabokoki. Di situ. Iya mato tu. Iyaro riaseng talle, mabbicara Ara' makkedaki tajalli. Nah, alena matu talle, tapi agana napa talle? Bukan zatnya. Yang ahad itu satu tadi. Tapi agana pale sifatna, pangkaukenna, asenna. Nasseppungengi Puang Allah Ta'ala pole ri alena roh. Asenna iyaro wettue Ahmad. Ahmad. Ya. Iyanae Ahmad, naritangnga ri Puang Allah Ta'ala, namasiri, natetting pali puse'na, puse'na mancaji caya ritellai Nur Muhammad. Nallaherenna anu ripancajinna Puang Allah Ta'ala ritella Nur Muhammad. Inilah yang disebut dengan alam roh. Yang tadinya alam lahut, alam jabarut, lalu masuk ke alam malakut. Ini sekarang kita berada di alam syahadah. Ini teman-teman adikku. Ya. Nur Muhammad, iyanae engka riaseng lalenna watakkaleta roh naritella, berbicara ogina, tubuh alusu. Jadi pole tegai tubuh alusutta? Pole kodi Puang Allah Ta'ala. Alena mato napatalle alena, tapi melalui, iya, sifat, aseng sibawa pangkaukeng. Jadi narekko makkitaki, tennia matatta i makkitai. Narekko marengkalingaki, tennia daucculitta marengkalinga. Tennia. Iyewe matatta, iye makkitai, we daucculitta marengkalinga, antena biaro. Iye marengkalinga tennia daucculitta, tapi itu roh kita sebetulnya. Coba saya narekko deni ga rohna tauwe, deni gaga rohna tau itu, massarani nyawa na, aga senna tubuh na roh, kan dena darengkalinga to. Dena riakkita, dena dulu manenna. Berarti yang membuat kita bereaksi, bergerak, mendengar, melihat itu adalah roh kita. Pole tega roh? Pole di Puang Allah Ta'ala. Hati-hati, Pak, loki itu lisu. Iya ko de to mappejeppu kue, loki ri sedde kampo degaga missekki, iga jeppuki, degaga. Loki menre di, loke di Jakarta, loke balo piki, tapi degato sisse, bro. De, onroki madongo-dongo. Diparessani tiketta, diparessani kartu vaksitta. Loki tama di kantoroe, takko sissekki punna kantoroe. Takko sissekki, takko sissekki punggawana koro kepalana. Iya, nissekki longka. Iya, diappissengeng aleta, makkeda tu, itu matu anukku, aja muparessai. Patteru menit tama. Mappa matu idi. Iya ko dijeppuiwi, iyaro to meloe, iyaro toloe rilokkai ro, insya Allah. Narekko pole pammasena Puang Allah Ta'ala, de namelalui pemeriksaan. Ayo baru disapa Bapak Ibu sekalian. Iya, kalau dirampe manrasaki, lettu doang paniku, de disalah. Iya. Hati-hati. Ah, sekarang utanaki loki diparessa to de? Sinna tapi tau ki mate. Oh, maneng pa diparessa, diparessa di matu di, diparessa ni di kubur, diparessa ni di alam, apa namanya, alam kebangkitan, diparessa ni di mahsyar, apalagi di yaumul hisab nanti. Itu harus dilewati semua itu. Nah, niga jempuki, engka nabitta, mappejeppuki jolo ri nabitta, nappa di Puang Allah Ta'ala. De dulle mappejeppu di Puang Allah Ta'ala narekko de dijeppui nabitta. Itulah tadi Ahmad. Iga iyaro Ahmad? Ternyata Ahmad itu adalah Muhammad. Iya. Makanya makkeda Nabitta, "Ana abul arwah wa Adam abul jasad." Iyana ambo'na rohanie, nennia pangulutta Nabi Adam nanaseng ambo'na tubuh kassarae. Tubuh alusu Nabitta ambo'na, tubuh kassara pangulutta Nabi Adam. Nako mateni tubuh alusu mani lao. Iya ko mappejeppuki, iya. Pole tega asalna tubuh alusutta, insya Allah. Ini Bapak Ibu sekalian. Tomangki ke surat vaksin. Ero riolo, Pak, bae luar biasa memang di. Dibanding makkukku yang ngerano riolo, kese dijakku beccu-beccu biasa maccubi. Ternyata ro bekas-bekasnya tena kenne anu, aga senna, kasiang. Amega tu. Biasa te riolo makasiang, wettu nero dongka, aga senna, virus kasiang ero. De, kadang-kadang nappi dilemme tau ede, ya gare naro tahun-tahun 70 de ku jadi. Nappi dilemme kasi pappere karena saja nang polisi bula, kayak ratian mati tu. Coba luar biasa. Kamu tu makkukue bekas-bekas yang tu pernah kena cacar. Iyaro riolo narekko massuntik tawe suntik cacar khusus untuk cacar. Ya. Vaksin te riolo vaksin cacar khusus untuk cacar. Vaksin, aga sana virus babi khusus untuk virus babi. Itu kan mini khusus psikologi menre maka to. Tapi iya vaksin corona luar biasa, Pak. Mega ladde gunana untuk jalan-jalan ke mall, untuk ke bandara. Mega ladde gunana. Untuk menre tana marajai. Ini kalau tak cedi bawang. Jadi saya kembali, Bapak Ibu sekalian. Harus mappejeppu ini. Napatalleni sifa'na Puang Allah Ta'ala ri lino. Nah, napatalleni pangkaukenna, napatalleni aga pangkaukenna Puang Allah Ta'ala ri lino. De tengerang ero, tengerang tu masih kalau biasa ku SD. Iya. Kejakku sibuakku pole mappakai di telah Sumatera. Kampi. Ada biasa di bahari. Pege. Eh? Biasa maddoa kata lu wengeramu pero di telah Mardiana Sumarni wengeramu pero. Tu mappakka mega-ega biasa saya sekolah. Iya. Ketu biasa riolo, kalau kaki di sekolah, makkedaki mappacoka doki mata. Siladeki pelala-pelala, bebe, bebe mate. Sekalina de diseddingi na cili ama tokki. Siladeki rutahangi, niga pangkau kero. Idiga. Allah Ta'ala. Peres-peres sesulu, gemeta. Mapute-pute di sisa. Iga pangkau kero. Pangkaukenna Puang Allah Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Di tanra-tanra itu. Tanra-tanra mana itu? Iya. Tanda tanra-tanra sifat apa itu tanra sifat elit itu. Yang kena naukia itu panritata kalau lana kita. Nah, kemana tuh tanra-tanra sifatna tau? Iya. Bocoranna sebagian. Tak ada apa, Kak. Ini bagi wala cedde sebagai apa namanya? Tapi de to nakkemaneng pada umumnya. Jarang tu engka tau bukku inge'na de napabbelle. De namakalasi. Peresa-peresa saya inge'ta. Jarang tu engka tau, make tutorial taja lalu tangke urane maccalego cekkonna. Magai jarang ke tau maccalego cekkonna tu de namasekke. Itu kan si jadi-jadi cekko tu. Aga pi, jarang tu engka tau malampe-lampe sina de napassijagurukeng. Panattuangai sina lona kokora. De to nakkemaneng. Ya, jarang engka tau de nakkoro. Kata tu naseng toriolota makkedae, asal engka to malampe-lampe amputuna, matanra itu, jarang de napaccanringi. Makanya itu biasa tette nasobu amputuna, makkos kaki. Jadi Bapak Ibu sekalian, tanra mana itu? Makkeda pangkaukenna Puang Allah Ta'ala ko lalenna watakkaleta engka, termasuk jantung kita, detak-detak jantung itu. Sifat-sifat yang kena taruh Puang Allah Ta'ala ko aleta engka, engka sifat akkamasena, engka sifat, ya, sifat mabberena, engka sifat, ya, addampenna Puang Allah Ta'ala ko nala taruh ko ini. Maddupa-rupa tu. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Jadi niga sebetulnya ini dia? Iya. Pada hakikatna sebetulnya ini, atallengenna Puang Allah Ta'ala nataro ko idi. Tania Puang Allah Ta'ala talle, aga sa talle. Efek, ayo sang efek itu ya. Itu. Iyaro lampu engka cahayana. Iyaro cahaya lampu alena ke pancaji cahaya. Kan bukan ya, hanya efeknya. Efeknya ero lampu cahaya asenna. Pole tegi ero lampu, pole ku cahaya. Pada ka lampu cahaya de. Makanya ata na Puang de na pada. Aja lo to paga. Idi Puang itu pole tania Puang. Hanya tallengenna Puang Allah Ta'ala. Iya, de na dipappada-pada. Iyanaro passabareng narekko mabbicara Puang Allah Ta'ala ki makkedaki dakhilun fil asya la bil mumazaja wa kharijun anil asya la bil muzayalah. Iyaro Puang Allah Ta'ala muttama ri seddi sewa-sewa ri engkana de nasikore sicampuru, nekia messu pole ri seddi sewa-sewa ri engkana de nassarang. Messu tapi de nassarang, muttama ke de nasicampuru. Makanya itu Puang Allah Ta'ala alena matu mannessa, alena matu mallinrung. Huwa zahir wal batin. Hanya kadang-kadang de na diulle mita biasa ero. Nasaba magai pakkita mata kasara lo dipake. Nah, sekarang saya beri contoh. Iye songko warna aga? Totong. Surban? Putih ya? Baju? Sarung? Merah. Kutana kita di olo kaina warna. Kaina ya regana warnana? Kaina. Aga tita pale? Warna di? Berarti tellengi kalau kaina di? Ah, telleng kaina. Iye we, tempo di warna krem. Ah, warna krem. Aga rita tempo warna krem. Aga hakikinna iye, kasi bawana? Semmeng. Tapi de dita kasina la semmeng nasaba tempo dita. Pakkita mata kasara dipakeang. Iye, Pak, songko. Ini, Bu, sorban, baju, sarung. Pakkita mata kasara mitai. Tapi pada hakikinna iye, afe. Afe tu? Afe mancaji kaing? Afe mancaji kaing? Pura katita afena? Tena katita nasaba pakkita mata kasara ta dipake, makanya songko tellengi afe e. Aja tapake ro, pakkita mata kasara ta narekko meloki miti afena. Ah, itu Bapak Ibu sekalian. Makanya itu magguruki lisu mate di lalenna sempajatta. De nariulle lisu ri Puang Allah Ta'ala lalenna sempajatta. Padahal Nabitta makkedae agguru memenni mate ri munri de napau mate. Tegaki mate lalenna sempajatta. Tapi biasaki mate lalenna sempajatta? De nengka de? De nengka. Nasaba iyaro selalu kasarana mawalo di. Allahu Akbar. Lo kenna massikola. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu garo minyak mah. Alhamdulillahirabbil alamin. Cappu toni dataku. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kue cicilanno telosir di wajah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Risakku de topa purwaja. Ihdinas siratal mustaqim. Fotoki rumah lima anu malu-malu mappuasa tapi. Aga sendiri sempajang lino. Berarti de mani mate to. Lino mupa. Tapi coba saya, Allahu Akbar. Salaiwi jatta, salaiwi waramparatta, salai jama-jamatta, salaiwi ero sininna sewa-sewa engka sita gattunna sibawa lino. Idi mani monro, lennye toni, disale toni lino. Yako disale lino aga senna? Mate. Eko mate ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biasa ni mate ko lalenna sempajatta. Iyanatu namitauki mate. Pak, de mana kata guru mate, guru-guru mate. De to namitta paling 2 detik lah. Tapi ini de nulle, Pak, yang baru denre linoe, linoe, linoe. Jadi yang kembali itu adalah roh kita, tania iyewe jasad kita ini. Nah, makanya apapun yang kita saksikan di dunia ini, Pak, itu semuanya palsu. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Iye, perlu ditaneng. Ko loki mappejeppu. Atuo-tuongeng ri lino, accule-culemmi, senda gurau dan lain-lain sebagainya. Panggung sandiwara, biasa panggung sandiwara penuh dengan kepalsuan. Apa yang kita lihat itu penuh dengan kepalsuan. Cappu maneng matu ero, kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Nah. Ko mati na de to na gaga melo doangekki. Itu perlu. Nah, itu Bapak Ibu sekalian, ya. Terakhir. Iya, iya, anak kepacau. Terakhir. Kenapa ini sih, Jang? Iya. Magguru toki mate di tinro tadi. Makkedai Nabitta, "An-naumu akhul maut." Na iya tinro massilessureng mate. Jadi ko matinroki sebetulnya itu messu rohanitta. Iya. Makanya itu ko katulu-tuluki itu, mega tu rupa katulu-tulu di, ko lalenna Korangnge lima. Asenna hilmun, yang kedua manamat, yang keempat, yang ketiga ar-ru'ya shadiqah, yang keempat al-waqi'iyat, yang kelima mukasyafah. Iya ko hilmun, kallolo mappamulai balega siruntu lawan jenis ko lalenna tinrona. Ko seddingi marica lipana. Ko cemme dunu. Asenna hilmun. Nah. Hilmun. Ya, makkeda kepare bosi biasa. Ko lalenna bocoe na bosi. Iya. Kena bosi gempa itu. Ah, ini Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, manamat. Katulu-tulunna pangulutta Nabi Ibrahim. Yang ketiga, ru'ya shadiqah, katulu-tulunna pangulutta Nabi Yusuf. Al-waqi'iyat, katulu-tulunna walie. Al-mukasyafah. Iya, yang ke melo kajajang ridi kadang-kadang rinippi. Ah. Wah, de mo teppe, Pak, katulu-tulu. Itu perbuatan Allah. Itu Bapak Ibu sekalian. Salah satu tanranna kenabian itu narekko purani mannippi. Jadi rata-rata itu wahyu turun ke Nabi itu melalui mimpi. Ini Bapak Ibu sekalian. Nah, hanya kadang-kadang iro mata batinta karena kurang terasah, tidak tajam, sehingga kita biasa de naulle tafsirkan ya agar bettuanna lagi katulu-tuluku. Iya, kalau mana matu jaji kenapa un, leka apa ya? Nah, itu Bapak namanya mukasyafah. Nah, makanya itu ada namanya ilmu mengasah batin. Ya. Jadi roh kita itu keluar. Ya ko kade sita, ko sita ki tomatoatta, ya, wes sita kata tomatoakku na mappulo taunni labe'na. Bisa jadi ro tanda-tanda tu makkeda, "Lo tono tu lokka." Kan ini kalau ini. Ya tetap murah katulu-tulu tu siruntu. Hah? Ya tetap murah katulu-tulu siruntu. Pangaji sore. Wah, senreng aga gitu, wah, marani kan. Pattauna. Yang pura ki katulu-tulu siruntu. Dengarang ini, alena tu, alena. Iya. Jaji narekko alena ko kaleta, iya ko loki lisu aja memang talisu narekko tanneme alena loka jampuki. Hati-hati ki salacceri amekki, bellisi e bahaya tu. Jaka makkeda iya nahe, kakai indo mutiwire ko hati-hati. He yambo muka he, kutirio ke es batu e makecce. Ah, hati-hati. Pawissa mutu madakka ko. Iko madangi tauwe, Pak, pada laoni dicodot peddawe ke 300. Madakka namun minu weta sitasi de to nulle passedekka. Nah, itu narekko mate ni ditutup di matanna, Pak, Ibu. Iko tutuki mata to mate. Ketu apa parellu doanna? Aja tana bawangi. Keperlu doanna. Aga dibaca, Allahummaghfirli. Teppu asenna. Li Khadijah, li Muhammad. Warfa' darajatahu fil mahdiyyin. Wakhlufhu fi aqibaihi fil ghabirin. Waghfir lahu wa lana ya rabbal alamin. Iya dibaca. Biasa ki mappaleppu to mate kan? Biasa ki tutu mata to mate. Salah satu tanranna itu to mate narekko malempu amatengenna makkita lo yase. Beda tu, Pak, engka to majjelli, engka to sellu matanna, engka to makalalai pakkitanna. Ko malempu amatengenna, itu makkita lo yase. Asenna naccueri alena. Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Paddissengenna passenre jadi. Engngerai ro passenre. Namanai pemirsa mangi. Wettu nalolokke ro latokku. Biasa tu di lorong sih. Jadi pemirsa mangi de, wettu nasabulok ko itu siruntu, Pak, karena jolo mateka. Mateka ni. Sekalina masessai. Jadi apa saja ni? Kan. Karena apa baja ro pura masuk kerja duha te. Tappa makkedani ro latokku. Kan ini taero masangi nasalo, kenapa le? Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi hati-hati ki. Roh kita ini, aga dibaca dende narekko ditutup matana to mate. Parellu domani bettuanna tajeng. Allahummaghfirli, ya Allah, dampengi dosana ya anu. Wa, apa namanya, warfa darajatahu fil mahdi, tapataranriang derajatna ri seseta Puang. Wa khuluf fi aqibaihi fil ghabirin, tapabbukurianga paccalle pole ri idi Puang. Waghfir lahu, taddampengi Puang, walana, taddampeng tokki Puang, ya Rabbal alamin. Mai tapalani. Cica tu badena tu ulangi. Kalau ki bicara apa? Nah. Atau loki mau ponco-ponco e? Ponco e deh. Iyaro denre 100 sebbu. Oh iya, 50 mi sebbu. Aga iyaro. Makkedaki Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya baru mau. Oh, Puang, taddampengi tamaseto dan dia tahu mau kettoi. Itu. Taro bolena cica bawang. Oh, Puang, taddampengi tamasetoi, tamo pekettoi. Cedde mo bawang. Magai, lompi. 10 menit sapu. Daripada de gaga. Akkedani bahwa Allahummaghfir lahu warhamhu. Nah, itu Bapak Ibu. Oh, taddampengi tamaseto. Selesai. Tutuni matanna. Pakko terlambai. Nama tojo pi nappa lo mututu. Taddampengekka iya, aja tahera ko titutu tappa mile fema. Matojo pi nappa lo ditutu, ba. Mile tu fema. Ini biasa pelari ki. Jadi saya kembali usahakan itu matinro narekko de napura tapuada dua kalimat syahadat minimal. Minimal. Nigi-nigi to nacappuri werekkadana la ilaha illallah, muttama i suruga. Nah, itu kalau ki matinro, Pak, dapat ketenningan jolo di Puang Allah Taala, magi lisu amaki koro. Iya. Nalisu ki apa berekeng amin aleta. Makkedai Puang Allah Taala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja mumate ri kongkana de napura mabbuassewa ko ri Puang Allah Taala. Madanni. Kamu palala maddampeng Puang. Makkedani tu, aga senna, ina tu kalau narekko makessingi anak-anak iko nissengki madang, napahang, napejeppu. Oh, ambo, istighfar ki. Ambo, baca la ilaha illallah. Istighfar ini mancaji kalimat werekkada passalama, Pak. Iya, napole addampeng na Puang Allah Taala turun tadi pamase. Itu istighfar ki. Aja tosi na to mamali-mali, madani to matuatta mamali-mali ki, magani pale. Engka to mada to matuanna nabagi meni manana. Natikkeni manae na madani to matuae. Bapak senarasa. Iro masalah pengamardeka itu bawa sudut na tenna iya punna. Iro sisa itu lainnya mana punna. Ya, Bapak Ibu sekalian, baik, saya kembali. Ya, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jaji narekko mabbuassewaki, Pak, iye barai wae saloki majemmeng, wae solongaki liwa jemmeng, wae cemmeki liwa kabbona majemmeng. Iye ko tamai lalenna tasie, tanena tu wae solongang asenna, wae tasi. Oh, Puang, kaka ata memang majemmeng, Puang. Mega dosaku, Puang. Tapi urasa, Puang, lebih malobba dampung dibanding daripada dosaku, Puang. Wisseng ko makkeda Allahu Akbar, maraja ko, Puang, maraja dampeng ko, Puang. Dosaku maga rajana, Puang, tapi lebih raja dampengmu, Puang. Makko ko, Puang, idi mani bapa loki maga ka. Iyanaro biasa wala tamutunna illa wa antum. Jadi, magani mitau mupi mate. Aku apa kuniro? Ko nawarekkenni punnae Puang Allah Taala, niga lo maccalla niga? Niga lo ricalla? Ini Bapak Ibu. Kita mau mate. Tapi belum tentu tu engka pole, nasaba pammase to pole itu. Paringerappa. Ditinrota mako tu, tu istighfar ki. Apa katanningang aleta? Parellu doana maga? Aga parellu doana? Allahumma aslamtu nafsi, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, wa wajjahtu wajhi ilaika, wa fawwadtu amri ilaika, wa alja'tu zahri ilaika, raghbatan wa rahbatan ilaika, la malja wa la manja minka illa ilaika. Amantu bi kitabika alladzi anzalta wa bi nabiyyika alladzi arsalta. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Merekang, bro? Iya. Cica badi, nigi-nigi baci ye. Ini hadis riwayat Muslim, sah, sahih. Nigi-nigi maccappuri parelluanna lana ri tinrona, ri rona tinrona ye. Narekko mate ri tinrona, engka topa jenne'na, mati syahid dan suci bersih pada laona apaccingenna anak mula jaji pole ri paremananna indona. Pancaji parellu doang paccappureng sebelum matinroki. Jadi denre parellu doang. Tapalani. Tapalani, Pak. Saya ulang ya, pada saya kelingan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika. Oh Puang, wappakatenniangngi, wappabbarakkengngi aleku ri Idi, Puang. Saya serahkan sepenuhnya diriku padamu. Ya. Wa wajjahtu wajhi ilaika, upangolo aleku ri Iko, Puang. Wa fawwadtu amri ilaika, dan dia userahkan urusanku ri Idi, Puang. Wappabbarakkengngi urusanku ri Idi, Puang. Jadi Puang Allah Ta'ala punya urusan. Wa alja'tu zahri ilaika, upasanre aleku ri Iko, Puang. Ya. Raghbatan wa rahbatan, la malja wa la manja minka illa ilaika. Amantu bi kitabika alladzi anzalta wa bi nabiyyika alladzi arsalta. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Apa ni matinro? Bismika Allahumma ahya wa bismika. Loki tu mate, wa bismika Allahumma. Loki tu mate. Makanya tu narekko puraki mate pas peseddiki, makkedani tu alhamdulillah. Ahya. Takko mupatoka Puang. Wa ma agasana ba'da ma amatana. Rimunri puraku muko mate Puang. Tegaki mate di tinrota. Wa ilaihi nusyur, ko matoki tu idi Puang lisu. Nah, ini Bapak Ibu sekalian. Tapalani deh. Insya Allah mudah-mudahan tapalani. Iya. Terakhir. Sebab itu gato lain. Terima ya. Keseddi hadis Nabi te. Hadis malam tapi napake rodo. Tu panritata malai mamalakeng ero, nanjurkan. Engka nengka sewwa wettu, ya, ye lino, ye lino. Denre akhira. Engka nengka sewwa wettu seddi uruane lokka ri Nabitta. Nappanguluangi aparisenna, surona Allah Ta'ala. Ya, kaka kasia maparika siladde ka pasirapi sebalancaku. Maka naro surona Allah Ta'ala. Aga nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nakko tamako bolamu abere selleko pasalling. Nainappa sallu ilaihi. Assalamualaikum ilaihi. Faqra qul huwallahu ahad marratan wahidah. Abbere sellekko, narekko engka tau di laleng, makkedaki assalamualaikum, minimal assalamualaikum warahmatullah. Tapi narekko degaga tau, makkedaki assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Nainappa massalawa lao ri Nabitta. Salawat apapun itu, yang penting salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Atau baca ro, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin karimi abai wa ummahati. Nabaca ro ri munri purana massempajang subuh nennia assara yarega na mangaribi ke 11, de nacappu itu di balancata nengka sipassellena paimeng. Aga napatambana. Asenna sima pabbaresseng. Tapi engka mato salawat, salawat biasa. Iyana namalaka iye gara-gara ero hadese ero tama mabbere selleng nappa baca salawat, baca qul huwallahu ahad lettu paccappureng kaciceng. Ternyata iyewe tauwe namalakangngi. De namitta pammasena Puang Allah Ta'ala tabbollo-bollo dallena termasuk tetangganya. Tatarima mamuarei. Iya, napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iyana wala dasi parengerangeng. Iya, mamuare insyaallah engka mancaji bokor ri idi maneng, terutama alena to mabbicarewe, tadapeng engka narekko engka tappasala, itu semata-mata pole ria secara pribadi. Manusia ini adalah tempatnya kekhilafan dan kesalahan. Tapi narekko engka tongeng itu semata-mata pole kuri Puang Allah Ta'ala. Degaga elo ullaiku iya. Saya serahkan semuanya kepada Allah. Isseng, issenna Puang Allah Ta'ala. Degaga paddissengekku benengnge tania Puang Allah Ta'ala. Iya. Naweloi pemeng pole ri olo labbiretta maneng. Bara makkulle engkaki cindongengngi atitta, rilodoangengngi tomatoatta alena almarhumah Ibu Hajah Tawasa, mamuare insyaallah engka riaddampengeng dosa-dosana nennia atassalanna ri wettunna tuo. Iya. Nennia ripasekene onrong-onronna ri lalenna kuburu'na. Insyaallah nennia turungi pammasena Puang Allah Ta'ala. Ala hazihi niyati wa ala kulli niyatin salihah ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi Hajjah Tawasa syai'un lillahi al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaro denre ada pangaja yang telah disampaikan oleh alena gurutta Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Sahrudin, SAG, SPDI, MPDI. Insyaallah mamuarei aga pura napalettukangngi mancajiwi buku tepawari nennia mabbarakka maneng ri seseta. Lebih dan kurangnya mohon